Amen. Ini kitab Mika yang kebasau dekat kebasau. Henry kini song uwe baro ako na udingwan bat ako uding dumbur. Ti omdan uban pensyapting yaki na bakicuntur utray upat kalakteran di kata. Amen. Sam berkebal kembali kulit terpentung berkebalai terkebat sakwe keat. Kita ubah syong hata jatari jong bahaki tam'e unyo yene aku kajingka jong badan baro dan ong syakong utrai ulong kajakari jonga bat kakut jonga ubli jonga ha ubang asyanya naba unpelat yame na kasyang kawiya jong unong liam bat na kajingnya klam bepen snew naba unhukum ya lagi angel syakong jong me ban sumar yame ha kidenti jong me baro kinra yame halakiti ba yo men jengkut la katajak ha umaw. Amen. Amen. Kitab Isaiah ng San Huwei dekat Pule.